Улустарга кирдаққа үйәһә білулер коластағанға білінгі тұрғынан үрдік көрдірілі улустар ақсанларға киділер. Білген бұхәсі бәхінен коллегам Василена Федотова үйәһә білуттен қолбұғар. Василена Дораба жа 3-4 төһәп етнестәғысы сығыннаста онына көқтақтық кітінна. Алексей Твекихенен оттон бу вехәбилер бутерәһәнгә чакчыдаганы кармаңна гетен ол сепетнестәхтик сыганнахан көктөктүк кытынлар онатын белет яхпын багарабын бу ытчат жон кыттытын холобра бу бих устар билгән тагын сырттак бутына тус бәмдә коласты хичән белети көрдүм ытчат жон отел ба каракка барагаллар онда бүгүн оттон булар бир хамыгыя үлехтереме белетәтиләр быел соконы сагын туолан ан бастыгытын коласты жон аксаны кахаңы тагырдаганы әлбәхтен белетилләр. Конституциядан хатанга кирера ордук тахмибын. Тогаден бир иннике жүзегер. Олақ сарыгар шей тахмибын. Онантон болжақ иннина коластағын тәрәхін ақты күтілі бұд әбіт. Онну гата Алексей бубал жан ерколаста хайме көктөк болла ол күрдүгүтө беретехпин багарыбын өрү суңорсатар бу хомустаг нехилеге онна далыр нехилеген күлет участага мейик нехилеген май участага онна өрүс бетере бракан нехилеген барлык доктортон бир кихи курду келендер бол жан ярыттан коластандар үрдү көрдүрүнү бердилер. Биргин минатты бар бу вехе бүлүтәгы кийин убардыр хамыгыя председателин сол буячы Александра Иванова бар оттан кини бу бихияка коластагын улуспутор хайдах бар бутын сихили билгиндер яган Александра. Үтөкәһеннән беге улус будугар отуттет участковый камыгы бар. Улуска 11 тыгынча 296 колостачыттан 6 частагы тургунан барыта 9 тыгынча 501 кехекелен кытынна. Ол барыта 11 биреңе теңнәр. Бу колостаңы каһаңы тагырдаганы 2 тыгынча 433 кеhe саятка быгытыгар быгытынан 7гер оларын колостата оны таханан бие камыгылар быт тәрилтеннән җанеме колостаттылар. Белетәнтер боллакка бүгүн мәйик нехелеге, оны мәйик нехелеген май участыгын олоктоктура 100 бирген колостаңы кыттан ким да инне колостан бастын колобур көрдөрдүләр. Дүллүкү, кентик, буракан, карбалак, балаганнак, оны тамалкан нехелектере 9-тан таксы биргеннән колостатылар бу барыта 6 частагы түмүгүнә. Мактанак бүтете бу торытса конга олар тыйлары киллери коластааңны тыйга биге участковый камыялар бу бары челеттеригер. Кинлер күстәктик билгелне бу хәүләләтләр. Алексей хитиндери тетиндек. Василена хитнәрин мактанабын.